Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Пантьӑкра ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пункчӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Ку вӑл районти ҫакӑн евӗр 12-мӗш медицина учрежденийӗ. Унта мӗнле майсем тунӑ тата ял ҫыннисем ҫӗнӗлӗхе мӗнле хаклаҫҫӗ, Надежда Александрова каласа кӑтартать. Ҫӗнӗ медицина пунктӗнче иртенпех ҫын. Марина Кондратьева медицина сестри грипран прививка тӑвать тата юн анализӗ илет. Вӑл хӑвӑрт та тирпейлӗ ӗҫлет. Ковидран вакцинаци тӑвас текен те йышлӑ. Пантьӑк ялӗнче ватӑ ҫын нумай. Пурте инфекцирен хӳтӗленме хатӗр. Надежда Куликова вырӑнти администрацире ӗҫлет. Хӑй кӳршӗ ялта пурӑнать. Медпункта кӗрсе тухма кӑмӑллӑ пулнине, кунта ялан тарават кӗтсе илнине пӗлтерчӗ. Эмма Дьячкова та улшӑнусемшӗн питӗ хавас. Пирӗн медпункт малтан пулса шкул территорийӗнче, шкул территори ҫуртӗнче пӗчӗк-кӗччӗ комнатӑсем темиҫе ҫӗре те куҫаркаласа ҫӳрерӗҫ. Мӗн комнатӑсем пӗчӗкки пала кӗрсе тухма япӑхчӗ, халӑх сахал вырнаҫкалатчӗ. Халь кунта ҫӗнӗ ФАП уҫса пачӗҫ те ФАПӗ лайӑх, Марина Геннадьевна лайӑх ӗҫлет. Юнсан илет пирӗнне, сахӑртан тӗрӗслет, давленисем виҫет, уколсем тӑвать. Эпир ФАП уҫнишӗн кӑмӑллӑ. ФАПра ӗҫлекенсем таврари тӑватӑ ялта пурӑнакан пилӗкҫӗре яхӑн ҫын сывлӑхӗшӗн яваплӑ. Ятарлӑ графикпе килӗшӳллӗн кунта районти тӗп больницӑран тухтӑрсем те килсе ҫӳреҫҫӗ. Хальлӗхе фельдшер пунктӗнче Мишеркассинчи пӗтӗмӗшле практика врачӗн офисӗнчи медицина сестри ӗҫлет. Сӑмах май вӑл ку ялтан 5 ҫухрӑмра вырнаҫнӑ. Паянхи кун тӗлне 15 ҫын прививка турӑмӑр, сакӑр ҫыннӑнне юн илтӗмӗр. Пробиркӑсене тӳрех район больницине илсе каяҫҫӗ. Вӗсен кӑтартӑвӗсене участокри тухтӑр илет. Медицина сестрин хальлӗхе пӗччен питӗ нумай ӗҫ тума тивет. Ялта пурӑнакансем Земство фельдшерӗ программӑпа килӗшӳллӗн хӑйсем патне специалист килессе шанаҫҫӗ. Сӑмах май, патшалӑх ун пек ӗҫлекене 500 пин тенкӗ парса пулӑшать. Камӑн кӑмӑл килсе ӗҫлес кӑмӑл пур, тархасшӑн, килӗр пирӗн яла. Пӗтӗм услови пур пирӗн ялта. Пурӑнма пулать. Государство укҫа парать, выделять тӑвать вӗт сире. Тархасшӑн килӗр. Республикӑра ҫулталӑк вӗҫлениччен тата тепӗр ултӑ фельдшерпа акушер пункчӗ ҫӗклесе лартма палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Татьяна Иванова, Михаил Солин.